Guys, welcome back to my channel. My name is Temitokbe. If you are new to my channel, you're welcome, and if you're a returning subscriber, thank you so much for coming back. In today's video, I'm going to be reacting to Sanremo 2023, and this is from Mr. Rain, and the name of the song, I believe it's called Canta Superior. Guys, I've been reacting to a lot of performances from Sanremo 2023. I have a playlist to those videos. I'm going to drop it in I'm going to drop it up here, or just check in my description box after watching this. If you're new to my channel, please don't forget to click on the subscribe button and join the family. It will mean a lot to me, guys. And don't forget to give this video a thumbs up as well. Also drop your suggestions, music suggestions, your thoughts about the video in the comment section down below. Let's get started, guys. Non puoi combattere una guerra da solo. Il cuore è un'armatura, ci salva ma si consuma. A volte chiedere aiuto ci fa paura, ma basta un solo passo come il primo uomo sulla luna. Perché da fuori non si vede quante volte hai pianto. Si nasce soli e si muore nel cuore di qualcun altro. Siamo angeli con un'ala soltanto, e riusciremo a volare solo restando l'uno accanto all'altro. Camminerò a un passo da te e fermeremo il vento come dentro gli uragani. Supereroi come io e te. Se avrai paura allora stringimi le mani, perché siamo invincibili, vicini, e ovunque andrò sarai con me. Supereroi, solo io e te, due gocce di pioggia che salvano il mondo dalle nuvole. Ci sono ferite che non se ne vanno nemmeno col tempo, più profonde di quello che sembrano. Guariscono sopra la pelle ma in fondo ti cambiano dentro. Ho versato così tante lacrime fino ad odiare me stesso, ma ogni volta che ho toccato il fondo tu c'eri lo stesso. Quando siamo distanti, ogni volta che piangi, piange pure il cielo. Non ho molto da darti ma ti giuro che camminerò a un passo da te e fermeremo il vento come dentro gli uragani. Supereroi come io e te. Se avrai paura allora stringimi le mani, perché siamo invincibili, vicini, e ovunque andrò sarai con me. Supereroi, solo io e te, due gocce di pioggia che salvano il mondo. Mi basta un attimo e capisco che ogni cicatrice tu anche mia. Mi basta un attimo per dirti che con te ogni posto è casa mia. Perché siamo invincibili, vicini, e ovunque andrò sarai con me. Supereroi, solo io e te, due gocce di pioggia che salvano il mondo dalle nuvole. E fermeremo il vento come dentro gli uragani. Supereroi come io e te. Se avrai paura allora stringimi le mani, perché siamo invincibili, vicini, e ovunque andrò sarai con me. Supereroi, solo io e te, due gocce di pioggia che salvano il mondo dalle nuvole. I enjoyed watching that. Beautiful, amazing, chilled. I love how they were vibing together. I wasn't expecting to see those children to come on stage to perform with him, so it was a beautiful one to see. And I love the fact that it made the kids comfortable, if you understand what I'm trying to say. Like, it wasn't overpowering them, like they were just going along and just vibing so well together. That was a beautiful one. I enjoyed it. Guys, is there any other song that, I believe his stage name is Mr. Rain, is there any other song that he has performed on Sanremo 2023? Guys, kindly drop it in the comment section. I'd like to see just
like it's freestyle. I like to see just him singing. I've done a lot of reactions to Sanremo 2023. Like I said in my intro, I have a link to those videos. It's going to be in my description box, so please don't forget to check it out. If you are new to my channel, please don't forget to click on the subscribe button and join the family. Also give this video a thumbs up, and I would like to know your thoughts about this performance in the comment section. Yes, I'm not Italian, so I don't understand what they are saying, so it would be nice if you guys can just let me know what the lyrics of the song is about. I would really appreciate it, guys. If you guys have other song suggestions, guys, please kindly drop it in the comment section. I'll be excited to check them out. Yes, thank you guys for watching, and I'll see you guys in my next video. Bye.